Siang batuk? Iya. Aku punya obat batuk loh. Obatnya apa? Ayo ikut aku. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Binaya, finalis OSK Sains dari Sekolah Rodotul Jannah kelas 2. Saya bersama dua kolaborator saya. Perkenalkan, kolaborator 1. Perkenalkan, nama saya Mazaya Zian sebagai kolaborator 1 dari Sekolah Rodotul Jannah kelas 2. Perkenalkan, nama saya Azalia sebagai kolaborator 2 dari Sekolah Rodotul Jannah 2. Saya akan menjelaskan dan melakukan eksperimen tentang proyek OSK Sains membuat obat batuk dari kecap dan jeruk nipis. Obat batuk ini kegunaannya untuk melegakan tenggorokan dan meningkatkan daya. Sekarang kita siapkan dulu bahan-bahannya. 1. Jeruk nipis yang sudah dipotong menjadi 2 bagian. 2. Kecap manis. 3. Sendok. Mari kita coba. 1. Tuang kecap manis pada sendok. 2. Peras jeruk nipis pada sendok yang sudah dituang kecap. 3. Lalu diminum. Obat batuk ini diminum 3 kali dalam sehari. Sekian menjelaskan proyek dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.